Singnugo Philippians chapter 3 verse 9. Aborok simia bebak ni slaite bo belai kaham ani subrai Kristo Jisuno sawi manma bagui ang joto maninyo kamasuk kahuni tongkha. Bini bagui ang joto maninyo kibika ang Kristo no manna tuike pia babai thansa ongsugui manna tuike abor bebak no laisiri bosrui ini kharomui tongkha. Kerong rakhuma bai kaham ongkha ang abotui buya. Kristo no poito klaima bisingti ang tabuk kaham hinjakha. Omo kaituni aroni phaimase pia omoni yapango hinke poito se. Paul ni statement belai keno krak se sing apol basamani thaino nahari himna se nago. Sing Kristo no kosolke ongnani bagi sini naharmung tongnani nago. Tinigo sini yago je degree tongmani rang puisa tongmani je business tongmani abono tui sing kung sugui tongo. Abono se sing joton sle kotor ni wan sugui tongo. Heba Paul oro sao ani joto ringmani singmani abepano laisri bosri yongi thangka hani sao sugya mungsapono sugya kaituni a khairo mawo mungsapono tongi manya hani sao kaitor sino khairo gui je kaham hiro munya mani obongkha joton sle degree kotor nini yago je sampoti abongkha kaitor sino kaham hiro munya kha sini thanio kabangma kebengmung kabangma phemlongmung phainai ning tini Kristo bai thansa deongi tong jora sing girjao thangyapono bukha mungsapono ngya nokho suri morogo thangyapono mungsapono ngya a Jisu Kristo bai sing kiringya phano suriya phano boni kokthai kok khnaya phano mungsapono ngya ning saksak khaklabo yak bera oi wan chugui naile ning buide Jisu Kristo bai thanchak mani phasing khasigi tong iniwo sing kabama excuse wo nokni samung tangnai krei hinei ang simise tangnai ingke sing bhaike girja thangnai jora baksa ning tongri ang girja thangnai hini nok mirungdani bagibo kawi phaimani ang nugo baksa hangke buma bo pasini girja thango sererno ke girja talangya ebake borno tuition ro horoi lama korrei donibo ning tinigo Kristo bai thansa deongi tong wan chogui naidi sing Kristo bai thansa nani bagi bisikse khasikna nang bisikse himna nang piaba sing sakni samungno phunugui thangmaya hinimang jora phai tongo bufru sing osungsano maya karlangno kebopano saisi manya abon bagai phari sinibas ngo kubangma kebemung tongnai piaba Kristo bai thanchaung nani nangnai kubangma phemlongmung phainai aboni yakni basawi Kristo bai thancha ongna nangnai Kristo bai thanchaungi tongkese kaito sino kaham niromi jana hini sauble hinke ningangle bahaike a Kristo bai thanchaung yawi haksa longmang ongmang takphano kaito no tui mungsapono ongyangi tongiman pari basadi jangka paikha ukulokno pogui basngo khasikdi Kristo bai thancha ongnani bagai Kristo bai thancha ongkheno nini nong nukhungo masaglak abhaiya nini career nost ongkha omhaiya ning masalia nini career nost ongkhangke obo kaitor songya pari khazan tahukte buksong kaitor singnot lasima singsau khiklai gala kun dinobo bobai se kiringani bagai saitokdi bobai se kiringani bagai nini sajak sajla songno saitokdi sengsani o bebak maniba tamongnai Kristo bai se thanchaungi manya hingke kabangma mothani mapharok tabuk regret khlaima tongo ojorao paithak jorao borni bokrok sakao poja hili klai tongo tamni hinba borni basa buthirokno pujan simi kaitor bai kiringriyani bagai jora girjao talangi maya baptist nari manya tamni hinba borno kaituni kok bai phiringi tisani bagai siringdi pordi hinmang career hinmang tinio borok Kristo bai sal sukha sing abono tui mungsapan onglia sini suri mani bukurikha sing sakri mandi henile suri lango pe bani sajla kaitur bai kurung thung mathangjak thung aboni sini nahar mungse kurikha huboino sing Kristo bai thancha dongi tongkhana saksak wan chogui naike saiman nai sing Kristo bai bisikke hak salongi tong kaitu sino kaham hiro munyamani uklogo Kristo bai thanchong mani bising tuise abon bagai padi sing joto kebeng mongno yakari Kristo Jisu bai thanchang layano